Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Саида Делба, ажәеинраалақәа. Инҳажьуада, зегь ҳцамҭаз аӡә дынхароуп, аӡә имала ицәаара ҳнахьыԥшлароуп, аӡә ирхәмарроуп аҵыхәтәантәи иҽы, инҳажьуада, аӡә ҳашьҭахьгьы дынхароуп, ҳаҭгәын гәыкаҿ иреиклароуп ацәашьы, иҵыхәтәантәихаз иашәаҵәҟьагьы иҳәароуп, иҵыхәтәантәихаз ҳахьӡқәа ҳәаны, инхада, алашьцарақәа ирынхало, аӡәаӡәала ҳазҿиҭлароуп ҳанцо, аӡәаӡәала зыдда ҳхараха, адгьыл хәаҿ дгылан даҳзыԥшлароуп, иԥсы мацароу аҵхқәа ҭакӡо, аӡәаӡәала ҳахьӡқәа иҵалароуп, анышә хьшәашәа, ашәҭ хьшәашәа ныхҩо. Иҭацәит амҩа, шәышықәса раԥхьа имҩаз, аҵыхәтәаны днеиуеит еибашьҩы идыркараз, иҭацәит ажәҩан, шәышықәса раԥхьа иихьаз, аҵыхәтәан ҵыс шьҭан ажәҩан хымҭа гәазҭоз, иҭацәит ашәа, шәышықәса раԥхьа иашәаз. Ашәа зхараз ашә ижит џьара, сҭацәит сыблаанӡа, шәышықәса раԥхьа имцаз, аҵыхәтәан шәҭиеҵәарак дсышәны изгаз, иҭацәит амҩа, шәышықәса раԥхьа иихьаз, аӡә инаур, шәышықәса раԥхьа иихьаз. Уажәоуп ианцәырҵуа ашьҭыбжь ҳмыргаӡо. Сан, бабаҟоу? Сыблақәа сымбозар, ара иҟоу сцәыхьшәашәоит зынӡа, ҿымҭӡо сҭыԥаҿ ашәа ҿыцқәа сҳәозаргь, сан, бабаҟоу, башәақәа сызҳәа? Зегь рхашҭыз, зегь инрыжьыз гәалак, са исзымхашәа ҿымҭӡо сгәы сагоит. Асы шкәакәа рзышьҭра нымхо ашәҭқәа, сан, быԥхара рызхара иҭахоит. Цыра-цыра адгьыл иалҵуа ашәа, цыра-цыра иҟам ҳацәцацәоит. Са исыздырӡом исҳәахьоу зысхашҭуа, са исыздырӡом, аиеи, сыԥхьаӡоит. Сан, быԥхарра уаҳа исыгбымыжьын, бара быда исҳәо раҳаӡом. Уаҳа ҿымҭрак уаҳа сахәла бмыжьын, уаҩ дахьыҟам уаҳа сзынхаӡом. Сара хьааӡам ус шьҭыбжьыда, аҵх салалан сцоит, заҟа ҭынчроу, сызҿы ҭыргьы ҿысҭӡом, хмацәазк рызна аӡыцқьа сраӡоит, хнапык рызна аӡыцқьа сыԥшьоит. Исԥыло дыҟоу, дыҟаму снырӡом, аӡә иԥсыԥ хьшәашәа сшаԥшаауа збоит. Аӡә ҿымҭӡакәа дышсышьҭоу аашоит, сара хмацәазк рызна аӡыцқьа аазгоит ус сныҳәарц. Адгьыл аҿы аԥсрақәа зегьы реиҳау ԥсрак сыцын, схы схашҭын џьара дгьылбжьы халакаҿ сааԥшит шарԥазӡа, зымҩа нымҵәоз даук имҩа ркьаҿтәын, игәы ихашҭтәын, имца иаҭәҳәатәын иҿыцәааз сааԥсара хысцәаан. Аигьыди Уазамаҭ, иԥҳәыс лара Фатимаҭ, рыԥҳа ԥшӡа Салимаҭ, дара рыҷкәын Иарамаҭ. Аҳаирареи рашьа. Аҳаира гәышьақәа. Ҳҿы ԥшӡа баҳчаҿы, аҳәсахацәа рымхаҿы, амца иалҭар шьагаҿы, ианҷалон рхы-рҿы. Аҳаирареи рашьа. Аҳаира барџьақәа. Рыбзиа шәаҟәаҩы, еиԥш иԥҳәыс рашәаҩы, рыԥҳа ԥшӡа аҵаҩы, дара рыҷкәын арҵаҩы. Аҳаирареи рашьа. Аҳаира гәышьақәа. Аигьыди Уазамаҭ, иԥҳәыс лара Фатимаҭ, рыԥҳа ԥшӡа Салимаҭ, дара рыҷкәын Иарамаҭ. Аҳаирареи рашьа. Аҳаира гәышьақәа. Ҳҿы ԥшӡа баҳчаҿы, аҳәсахацәа рымхаҿы, амца иалҭар шьагаҿы, ианҷалон рхы-рҿы. Аҳаирареи рашьа. Аҳаира барџьақәа. Рыбзиа шәаҟәаҩы, еиԥш иԥҳәыс рашәаҩы, рыԥҳа ԥшӡа аҵаҩы, дара рыҷкәын арҵаҩы. Аҳаирареи рашьа. Аҳаира гәышьақәа. О, уара дара. Алакә, аҳ ажәабжьқәа дышразҵаауаз. Дыҟан ажәытәан аҳак, итәылаҿы аҳас дрыман имацара. Зны ари аҳ иҭаххеит ажәытә жәабжь бзиақәак иаҳарцы игәҿыӷьра алихигарц. Иара изқәикуаз наигӡар акәын уеизгьы. Зны аҳ дрыԥхьан еизигеит инапаҵаҟа инхоз ажәлар хәыҷла-дула зегьы. Ажәабжь бзиак ахаҵара злоу, ашьха ныҟәареи ага ныҟәареи иахҳәааны исазҳәо, ҳамҭа бзиак исҭоит ҳәа реиҳәеит. Уи ашьҭахь ажәлар неихәаԥшы-ааихәаԥшуа, еилаӡырҩуа иаанхеит ԥыҭраамҭак. Аҵыхәтәан ҭаҳмадак даагылан ус иҳәеит: Аҳ, ухаҵкы сцеит, азин суҭозар, ашьха ныҟәарала сзыниахьоу ажәабжь уасҳәауан. Иҳәа, иҳәеит аҳ. Сара сыхьчан, арахә срыцын, ааԥынык асы рахә сыманы ашьха скылсит, аха сара ахьчара дук џьабаа сдырбомызт, еиҳарак сшәарыцауан. Ҽнак ашарԥазы сҩагылан, саԥсуа шәақь аҭыҳәҭа измамыз ашьҭахь сҟашҭа ҭлазны ахи ахәшәи сыманы слабашьа ду аасыҵыр сшәарыцара ҳәа ашьха цәҳәыра снаҿалт. Даара акыр сныҟәахьан, амрагьы нҭагьалеит. Сааԥсан, ахраҿ хаҳәык снықәтәеит, суапа сыбӷа инаҵаҵан сынкыдиаалеит, сшәақь шьамхыбжьа ныбжьаргыланы сылацәа нҭааит, аха иаразнак сцәырҳан сааҿыхеит. Снаԥшы-ааԥшит, ажәҩан ахь сшыԥшуаз акәымкәа, уама дук ԥырны ишаауаз збеит. Изакәызеишь ҳәа сшыԥшуаз акәымкәа, иббаӡа ишааиуаз агәаԥҳа ҽаасықәнажьын, сшәақьгьы суапагьы саргьы ҳааидкылан, ҟыт смырҳәакәа саашьҭыхын, саман иԥырны жәҩангәыла идәықәлеит. Ицоит иаанымгылаӡакәаны, ашьхақәа акакала срыхганы сагоит. Ус-ус мацара бжьшьхак срыхганы саманы ишнеиуаз акәымкәа, хра дук ҳаракык аҿы саманы илатәеит. Уаҟа шьаҟьасҭаны иҟан абас шҭак аҟара. Уаҟа снышьҭанаҵын, иара наскьан аҽырбабаны хаҳә дук иаақәтәеит сара сахь иааԥшуа, саргьы сааԥсаны, насгьы сшәаны сышьҭоуп. Ашьшьыҳәа сышьҭахьҟа санынаԥш, ауаа рыбаҩқәа еиҟәаҟәа икажьны избеит. Саргьы уаҟа снацнаҵоит убои ҳәа сгәы иаанагеит, аха исылшоз. Аха хәыҷык аварахь иарҵәирма ашьҭахьҟа уеизгьы араҟа саџьал ыҟоуп, сақәшәеит, иԥыскуазеи, сеихсып ҳәа сҽазыҟаҵан сиан иара уаҟа сахьышьҭанаҵаз аҭыԥ аҿы. Ус акәымкәа, иара аҽааршәшәан, маҷк аҟара ашьҭахьҟа инхьаԥшит. Убри аамҭаз саԥсуа шәақь снапы инықәырсны, агәышԥы иарбаны аҿынасырхеит апҟеиҳәа. Мыц зымҳәоз, сшәақь хәыҷ аххыш иашаз инеит иахьасырбаз, иақәшәеит изгарыз, иара уаҵәҟьа аҽааиҵнахит. Саргьы, оҳ, гәышьа сҳәеит, сыԥсы аасшьеит. Нас сдәықәлеит зынӡаск, уаҩы дахьынамышьҭуаз акәын, иаакәыршан ихаҳәцаран, аӡыхь иҵәҵәа илеиуан. Уахьаӡыԥшыло ицырцыруа ула хнакуа иҟан, уаҩԥс дахәомызт уантәи албаара. Нас ус сҳасабит абни исшьыз ацәа хыхны, исхарԥаны сԥырны сцап ҳәа. Снеин ашьшьыҳәа сшәақь сыма снахагылт ауаҩы дызфоз. Сшәақь аԥынҵа надсыргылан снагәҭас-аагәҭасит, маҷк аҟара аԥсы ҭазар дырҩегьых игылар сафоит ҳәа сшәаны, аха ишԥсра иԥсхьан. Иаразнакала саҳәызба аашьҭԥаан, сласны али-ԥси рыбжьара ацәа хысхит. Иааиҵыхын амра инцәысҵан иааԥшшеит, нас иласхарԥан сҩышьҭыԥеит, аха сзымԥрит. Иаразнакала саалаган ахаҳә ҳаракқәа снарықәгыланы снапқәа ааиҵысхит. Ани исшьыз ацәа шысхарԥаз сынкаԥо мацара хәыҷык аҟара сазыманшәалахеит. Нас иҵегь иахьыҳаракыз амахәқәа срықәгылан сыԥан сҭало мацара исҵеит аԥырра ҳәа уҳәаратәы. Хәаха-хәымш рышьҭахь сацәымшәаратә еиԥш аԥырра анысҵа, ҽнак шьыжьымҭан исыхьлакгьы исыхьыз сҳәан, исшьыз ацәа ласхарԥа сымҵәыҩақәа ааиҵыхын, ахра хықәцәан срықәгыланы хлаҵы сынҭалеит. Сыԥсы ҩеин сҟырҟы инкылагылт, аха сыԥсы ааивызган сымҵәыжәҩақәа ҟьо аҳауа салан ҩаха-ҩымш сԥыруан. Аҵыхәтәан қыҭак аҿы ҵаҟа адгьыл аҟны сылкаҳаит. Акыраамҭагь сзымгылт, аха сыԥсы анааивызгаз сҩагылт, машәыршәа смыхькәа, сеибгаӡа, исхарԥазгьы аасхысгәышьан, сдәықәлеит аҩныҟа. Адырҩаҽны шьыжьымҭан еиԥш аҩны сааит. Егьи сара санырымба сҭаацәа ҭахагәышьеит рҳәан аҵәыуара ҟарҵеит, сырҵәыуеит, сырхьит, сырџьабеит, сагьырхашҭхьан ауп сшааиз. Сара сеибганы санырба, сҭаацәа ласны ачара иҵыхны ируит. Аԥсраан изырҳәаз зегьы адырра рырҭеит, еизеит ауацәа, агәылацәа зегьы, џьаракыр, џьара аӡәыр дҳамазар. Сара абыржәы сахьубо сыҟоуп, иҳәеит аҭаҳмада амыҟәбабара зхызгаз. Уи даналга ашьҭахь дырҩегь дҩагылт даҽаӡәы. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы инаҳагӡоит арубрика «Адунеитә ланарԥшырақәа быжьба». Артемида луахәама Ефес аҿы. Адунеитә аланарԥшырақәа рсиа иалалаз еицырдыруа Артемида луахәама Ефес аҿы идыргылахьаз ауахәамақәа зегьы иреиҳан. Азиа хәҷаҿы, иахьатәи Ҭырқәтәыла амрагыларатә аҟәараҿы игылаз Ефес, ианаамҭаз ари арегион аҿы зегь реиҳа ибеиаз қалақьын. Артемида зеиԥш ыҟамз луахәама андыргыла, Ефес ҵак ду змаз 200 000-ҩык иахьынхоз адинтә центрны иҟан. Иԥшьоу аҭыԥқәа рырҳәра аӡәгьы игәаӷьуамызт, уи азы ауахәама абанк афункциагьы нанагӡон. Уи адоуҳаныҟәгаҩ хада дахылаԥшуан. Артемида лхаҭа аҽаҩра бзиа анцәахәыс дыҟан, уи лаҳаҭыр аҟынтә аныҳәақәа мҩаԥыргон. Анцәахәы лскульптура ауахәама аҟынтә лымкаала лара лзы арбарақәа иахьықәдыргылоз атеатр ахь ииаргон. Абеиацәа аскульптуразы зыхә ҳараку ахаҳәқәеи аԥшӡарақәеи наргон. Артемида луахәама дыргылаанӡа ақалақь ари аҭыԥ аҿы еиуеиԥшым ауахәамақәа гылан. 850 шықәсазы аҽаҩра анцәа Кибалис иуахәама дыргылеит. Уи зхы иагыз Херостати аҭоурых даныларц азы Қьырса диаанӡа 356 шықәсазы амца ацраҵаны иблит. Уи аҭыԥ аҿы Артемида луахәама дыргылеит. Уи аура 114 метрак, аҭбаара 55 метрак ыҟан. Арҭ апараметрқәа рыла Артемида луахәама Бырзентәылаҿы зегь реиҳа идуз ргыларан. Ҳазну аамҭазы 262 шықәсазы аготцәа Ефес ианақәла, Артемида луахәама дырбгеит, нас ақалақьгьы ҭацәхан, ауахәамаҟынтә зынӡаскгьы акгьы аанымхеит. Гәаанагарак рыла ауахәама уи еиԥш амзызҵәҟьала Херостати иблит, аха уи аготцәа рықәлараан ишеибгахаз иаҳа иҳауҵаратәы иҟоуп. Аҵарауаа имҩаԥыргаз бжьышықәсатәи аҵхрақәа рышьҭахь Британиатәи архитектор Џьон Тартл Вуд ауахәама ацәынхақәа ибан, анышә ихәыҵигеит. Арҭ аилаҳәарақәа рҿы акәын раԥхьаӡа иахьырбаз Артемида Кибелиа лсахьа зныз идыру раԥхьатәи ахьтәы монетақәа. Си, абар аҭацаагацәа рыбжьы гоит! Ааи, ааи, аҵар, шәцеибашьҭа! Шәырԥыл! Симон амаҵацәа уаархылап, си! Иахьатәи ҳдырраҭараҿы ахәыҷқәа рзы арубрика наҳагӡоит, иахьа ирзеиҭаҳҳәоит асабын аҭоурых. Франциа акрал Людовик XII имшцыԥхьаӡа сааҭла инагӡахоз аҽеилаҳәаратә ритуал ала иалагон, аха аҽыӡәӡәара минуҭқәак ракәын иаҭахыз. Людовик иахь ӡы хәҷык зынҭәалаз алагьан наргон, акрал инацәкьарақәа ырбааӡаны иӡамҩақәа ирхишьуан. Уи ала аҽыӡәӡәаратә процедура хдыркәшон. Усҟан рҽыркәабаӡомызт, аха адәыхь рацәаны ирықәырҭәон. 17-тәи ашәышықәса агигиена ашәышықәсаны иҟалеит, аха асабын уаанӡагьы ирхәыцхьан. Археологцәа ишышьақәдырӷәӷәаз ала, асабын ааглыхра 6000 шықәса раԥхьа иҟан. Уи аҵиаақәеи аҵәҵышәи аԥстәқәа ршшеи ирыларҳәан. Асабын хкык ыҟан, ихәуаз, итатаз, иҵаӷаз. Аҽыкәабара ада асабын ала иҩежьны ма игәылԥштәны, ма иҟаԥшьны рыхцәыршәыр рылшон. Уажәтәи Франциа атерриториаҿы инхоз аҳәса рхы инырҿышшуаз аҵиаатә сабын анышәи ҟаԥшьи реилакәаҳа рхы иадырхәан. Егеитәи амшын дгьылбжьахак анышә аӡәӡәатә елементқәа рацәаны иалоуп. Ақәа анауа адгьылбжьаха зегьы шәахла ихҩахоит. Абжьаратәи ашәышықәса раан асабын ааглыхра ҭыԥ хаданы иҟан ақалақьқәа Неаполи Марсели. Хәыҷы-хәыҷла ари аҟазара егьырҭ аҭыԥқәа рҿгьы ирҵеит. Уи аамҭазы асабын ааглыхра хзышьҭрала иазныҟәон. 1399 шықәсазы Англиа акрал Хенрих Аԥшьбатәи ишьаҭаикыз аорден лахәылас дҟалар илшон аҽыкәабарҭаҿы сабынла зҽызкәабоз ауаҩы. Ари аҳәынҭқарраҿы асабын ааглыхра амаӡа зҳәаз аҟазацәа аԥсра рықәырҵон. 17-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжазы Франциа акрал идҵала асабын аԥхынразы мацара идыршырц азин рырҭон. Урыстәыла асабын ааглыхра Пиотр Актәи иаан иалаган 19-тәи ашәышықәса агәҭанынӡа ажәла бзиақәа рхаҭарнакцәа мацара рхы иадырхәон. Ҳазну аамҭазы асабын еиуеиԥшым ахкқәа рацәаны иҟоуп. Ахәыҷқәа рзы абегемотқәеи ажьақәеи егьырҭ аԥстәқәеи рформақәа рыҭаны, адуцәагьы асабын иалаԥшны иалырхыр рылшоит. Си, абар аҭацаагацәа рыбжьы гоит! Ааи, ааи, аҵар, шәцеи Шәырԥыл! Симон амаҵацәа рхылаԥши!